еще не подписалися, так хутенько-хутенько подписываемся на Не Ракамакафо. детэрмінуецца, скажем, там культурай, мовай, але колерам твайго пашпарту. Чого люди, їдучи з СРСР, тікаючи від поганого життя в цьому аду, законсервували його. Головне, щоб там не було матрьошки, Моргенштерна і інстасамки на кожному кроці. Клас, Тарас, я переживу. Привіт усім, гэта падкаст Ракамакафо, я Сергей і Іра. У нас сёння незвычайны запуск, ці незвычайны эпізод. Мы яго хацелі запісаць толькі для нашых патронаў ці пакупнікоў кавы. У нас іх не так шмат, але мы вельмі дзякуем ім і ганарымся, што вы у нас ёсць і мы у вас ёсць. Нам гэта вельмі дорага. І пытанне ўзнікла сярод нашых патронаў, а што па дыяспары? Як яна існуе, якая яна была, якая яе роля ў стварэнні лепшай Украіны ці лепшай Беларусі, і ці ёсць нейкія цікавыя прыклады дыяспары, якая рэальна паўплывала на змяненне сітуацыі ўнутры краіны. І, дарэчы, мне гэтая тема вельмі адклікнулася, бо я ўжо даўным-даўно жыву у Чэхіі, ну, прынамсі, ў параўнанні з людзьмі, якія толькі 4 гады таму ці трошку менш апынуліся за межамі і толькі зараз разбіраюцца з тым, што адбываецца ў іхнім жыцці, прыватным, прынамсі, жыцці, бо шмат хто з іх змагаецца за тое, каб вярнуцца, але яны хочуць вярнуцца ў тое, што было, а наўрад ці тое, што было, ўжо будзе. І хацелася проста пагаварыць пра гэта, бо я сам асабіста праз гэта праходзіў, і мы калі з Ірай размаўлялі пра гэтую тэму, як мне падалося, для Іры гэта была вельмі цяжкая тэма, як проста апынуцца ў сітуацыі, што ты не ў сваёй краіне, і невядома, калі ты вернешся ў гэтую краіну, невядома, што рабіць вось зараз, акрамя таго, каб намагацца вярнуцца ў сваю краіну. Вот. Таму гэты выпуск будзе пра дыяспару. Магчыма, не самыя прыемныя з майго боку рэчы будуць гучаць, але рэальнасць такая, нам трэба таксама варыцца, пераварвацца, і змяняцца і ісці далей, бо жыць у 2020 ці 2012, як я, калі я з'язджаў, я, дарэчы, з'язджаў не для таго, каб з'ехаць і не вярнуцца, не, я хацеў вельмі вярнуцца, але дзесьці ў 2016, калі я пачаў шукаць у Беларусі працу, так апынулася, што я нікому не патрэбны там. Вот я адпраўляю там 100-е сваё рэзюмэ, і мне падаецца, ёпарасаты, у меня там столькі рэгалій за сабой. Не рэгалій, а рэгалій. І я думаю, ну я ж працаваў там юрыстам у банку, я ж размаўляю трошку на замежных мовах і не на адной. Я ж быццам бы атрымаў заходнюю адукацыю, якая трошку адрозніваецца ад беларускай, і мне будуць такі шырокі кругагляд, які б я з радасцю прымяніў у Беларусі. Але ну, ніхто мне нават не адказаў, што давайте паразмаўляем. Вот. І у меня была тады дэпрэсія, што я не магу вярнуцца ў сваю краіну, і мне прыходзіцца, бо няма грошай заставацца тут, у Чэхіі, бо калі ехаць назад, гэта трэба таксама грошы. А ў цябе сітуацыя, што цябе няма грошай, і табе трэба штосьці рабіць з гэтым. Я такі, ну окей, застануся тут, папрацую, пасля, можа, вярнуся, бо у Беларусі ж вельмі жорсткае стаўленне да тых людзей, хто з'ехаў і вярнуўся. Усе такі, а што ж ты вярнуўся? Ты што ж, ніхуя не дабіўся там, блядь? Чаго ты вярнуўся? Ну вот, і я падумаў, окей, ну я не хачу з гэтай размовы весці, таму я спадзяюся, нічога даб'юся, а пасля вярнуся. Шикарне просто ставлення до діаспори. Да? Люди виїхали, давайте їх повертати. Та ні, не будемо їх повертати, просто будемо їх чмирити і далі. Ну, прыкладна так было, прынамсі, до 2020 года. Вот. Я б хацеў пачаць з таго, што у беларускай дыяспары яна вельмі адрозніваецца ад украінскай дыяспары, прынамсі тое, што я пачытаў. Вот. І гэта вельмі звязана з тым палітычным праектам, як мы размаўлялі калі з Владимиром Ярмоленкай, з Воляй Безюковай, што ўсё ж такі, калі мы кажам пра Беларусь, гэта ўсё ж такі палітычны праект, і дыяспара, яна адлюстроўвае гэты палітычны праект. І ў Беларусі, прынамсі, беларускай дыяспары ці дыяспары, звязанай з беларускім палітычным праектам, было вельмі мала. Ну, у сэнсе, іх было толькі, скажам так,
две вялікія хвалі, і вось зараз трэцяя толькі зараз от з'явілася. Першая хваля гэта была дыаспара падчас другой польскай рэспублікі. Это рэспубліка міжваенная, это паваенная дыаспара, то бок тыя людзі, якія з'ехалі пасля другой сусветнай вайны. І вось я б сказаў, што зараз трэцяя вялікая хваля дыаспары, яна звязаная ўсё ж такі з 2020 годам. Вот. І гэта вельмі цікавыя тры дыаспары у сваім стаўленні да жыцця, у сваім стасунках да гэтага палітычнага праекта, які зараз называецца Беларусь. Я б хацеў пачаць з міжваеннай, не таму, што гэта самая ранняя стадыя такая ці хваля дыаспары, а таму, што яна самая цікавая у сваім стаўленні да Беларусі, як па мне падаецца. Гэта грамадзяне другой Рэчы Паспалітай, якія з'ехалі за лепшай доляй кудысьці ў заходні свет. Звычайна гэта былі краіны Лацінскай Амерыкі, ЗША, ці быў цікавы прыклад Францыі. У Францыю вельмі шмат ехала працаваць як шахцёры, напрыклад. Вот. Збольшага гэта людзі, якія адчувалі сябе беларусамі і звязвалі сваю беларускасць з савецкай Беларусю, бо ўжо пасля. Таму што ў той час беларускі праект быў вельмі моцна звязаны з камуністычнай партыяй заходняй Беларусі. То бок ён падтрымліваўся савецкім саюзам, і вельмі моцна гэтыя людзі атаясамлялі сябе з той Беларусю, з той ідэяй камуністычнай Беларусі. Вот. І менавіта таму гэта цікава, што, напрыклад, гэтая хваля дыаспары была страшна лаяльная Савецкаму Саюзу. Вот. І гэта можна прасачыць на прыкладзе дыаспары ў Аргентыне. Людзі сябе называлі беларусамі, хадзілі, стваралі нейкія беларускія суполкі, супрацоўнічалі, напрыклад, з украінцамі, якія вельмі блізка падыходзілі па ідэях да іх. Вот. Збіралі грошы на дапамогу Савецкаму Саюзу падчас другой сусветнай вайны. То бок такая вот нармальная грамадзянская супольнасць, але вот з такім левацкім і трошку з замытым камуністычнай прапагандай мозгам. Вот. Вельмі цікава, што пры гэтым гэтыя проста прадстаўнікі дыаспары ў Аргентыны, яны не стваралі беларускіх школаў. Гэта цікава, да? Яны не стваралі нейкіх такіх гурткоў, якія былі звязаны і накіраваны на вывучэнне беларускай мовы. Магчыма, ў сям'і яны размаўлялі па-беларуску, але, напрыклад, перыёдыка выхадзіла па-руску. Вот. Вельмі яны добра супрацоўнічалі з савецкімі амбасадамі. Вот. І савецкая амбасада на гэтым грунце працавала, і беларуская ССР працавала з гэтымі людзьмі. Вот. Урэшце рэшт, шмат хто з актыўных беларусаў вось гэтай міжваеннай польскай хвалі, яна вярнулася пасля ў Беларусь, у савецкую Беларусь. Я, напрыклад, ведаю ў празе аднаго чалавека, як ягоная бабка нарадзілася ў Аргентыне, напрыклад. Вот. Я не магу сказаць, ці былі расчараваныя ці не, але ну, вот, рэальнасць такая, яны вярнуліся. Шмат з іх. І пасля, як яны вярнуліся, все беларускае жыццё проста заглохла ў Аргентыне, напрыклад. Вот. У іншых краінах, напрыклад, у Францыі, там было цікава, што гэтыя людзі, паколькі яны былі замежнымі грамадзянамі Рэчы Паспалітай, Польскай рэспублікі, і вярнуліся ўжо ў Беларусь. Гэта была Польшча, пасля яны вярнуліся ўжо ў савецкую Беларусь толькі пасля другой сусветнай вайны. Ледзьве не забыўся пра кейс беларусаў Чэхаславаччыны, менавіта міжваеннай Чэхаславаччыны, бо ён адрозніваецца ад беларусаў Лацінскай Амерыкі. Беларусы Чэхаславаччыны былі збольшага, пра каго мы ведаем, яны падтрымлівалі беларускі праект альтэрнатыўны савецкай Беларусі. Чаму менавіта так? Таму што збольшага гэта былі людзі, звязаныя з Радай БНР ці з узброеным паўстаннем супраць бальшавікоў. Гэта слуцкі, у беларускай гістарыяграфіі ён вядомы як слуцкі збройны чин. Да Рады БНР адносіўся, напрыклад, Пётр Крычэўскі, а да паўстанцаў
Уладзімір Пракулевіч. Яшчэ адна група, якая была вельмі выразная ў Чэхаславаччыне, гэта беларусы і беларускія студэнты. Сярод іх быў, напрыклад, Ян Кастанкевіч, які даследаваў кітабы. І чаму беларускі кейс я хацеў так асобна тут пазначыць, таму што беларусы Прагі міжваеннай Чэхаславаччыны былі вельмі актыўныя. Яны, напрыклад, правялі першую усебеларускую канферэнцыю, куды заклікалі ўсе беларускія арганізацыі у замежжы. І там прыехалі людзі з Польшчы, з Нямецчыны, з Латвіі, Літвы. Галоўнай мэтай было проста асудзіць раздзяленне Беларусі і паказаць, што ёсць іншы альтэрнатыўны палітычны праект Беларусі, не такі, як зараз існуе у савецкай Беларусі. Я, калі атрымаецца, магчыма, паразмаўляю з большымі экспертамі. Паваенная дыяспара, вельмі цікавы прыклад. Дыяспара — гэта вельмі нацыянальна свядомыя людзі, якія вымушаныя былі з'ехаць з сваёй радзімы, таму што падчас Другой сусветнай вайны яны проста супрацоўнічалі з нацыстамі. І гэта вельмі шмат людзей, якія спачатку апынуліся ў лагерах перасяленцаў ці бежанцаў у Нямецчыне і адразу ж там пачалі ствараць нейкія суполкі і нейкія арганізацыі. І гэтая хваля, яна была вельмі нацыянальна свядомая. Яны стваралі арганізацыі, якія былі не звязаны з Савецкім Саюзам ці Польскай Рэспублікай ці нейкім іншым палітычным праектам. Іхняя дзейнасць была накіравана толькі на тое, каб палітычны праект, які называецца Беларусь, існаваў. І ён быў вельмі моцна звязаны з мовай, культурай і, будзем шчырымі, рэлігіяй таксама. Яны круціліся ўсе вакол праваслаўнай царквы, бо у 42-м годзе, наколькі я памятаю, я ўжо магу памыляцца, але быў з'езд, які аб'яўляў аўтакефалію беларускай праваслаўнай царквы, і шмат хто з гэтых дзеячоў падтрымалі гэты рух, але з-за таго, што яны супрацоўнічалі з нацыстамі, іх лёс не быў бы вельмі добры, калі б яны засталіся у паўторна акупаванай савецкімі войскамі Беларусі. Таму гэта былі супер антысавецкія людзі. Шмат хто з гэтых людзей пайшоў працаваць, напрыклад, на Радыё Свабода ў Мюнхене. А хтосьці перасяліўся ў Злучаныя Штаты і вельмі вялікую суполку стварыў вакол праваслаўнай царквы імя Кірыла Тураўскага у Саут-Рыверы. І ў Саут-Рыверы ёсць вялікія беларускія могілкі. І гэта тая хваля дыяспары, якая не атаясамляла сябе ні з чым іншым, як з Беларусю, ні з Савецкім Саюзам, ні з чым. З гэтай дыяспары выраслі вельмі цікавыя пасля людзі, якія не проста з'ехалі і плакалі па Беларусі, але вырашылі, што зараз у іх задача не проста змагацца за вольную Беларусь, але і інтэгравацца, станавіцца часткай той супольнасці, дзе яны жывуць, і быць там вельмі паспяховымі. І сярод гэтай дыяспары былі такія людзі, як Барыс Кіт, гэта легендарны чалавек, якім ганарацца ўсе беларусы, бо ён быў сустваральнікам касмічнай праграмы НАСА, працаваў у НАСА. І адначасова ён падтрымліваў беларускую справу ў Штатах, а пасля таго, як ён вырашыў пакінуць працу у НАСА у Нямецчыне. Ну і трэцяя хваля дыяспары, усе мы зараз за ёй сочым, гэта абсалютна розныя людзі, але яны таксама звязваюць сябе з Беларусю. Гэта Беларусь цяпер не звязваецца не дэтэрмінуецца, скажам, там культурай, мовай і рэлігіяй, але колерам твайго пашпарту і зараз намалёваным на ім гэтым савецкім гербам. Усе сябе звязваюць менавіта з гэтым і хочуць ці жадаюць нешта зрабіць так, каб гэтая дзяржава стала лепшай. Гэта абсалютна розныя людзі, і тут у мяне вельмі шмат прыкметаў, але б я хацеў, каб ты, Іра, трошку зарэагавала, бо я ўжо тут маналог на 15 хвілін заліпіў, бо ў мяне пасля будуць такія і цікавыя крытычныя заўвагі.
Ну, це досить цікаво, бо в чомусь це перегукується з хвилями імміграції українськими. Раніше ми вивчали там, що було 4 хвилі української міграції, зараз вже з'явилась 5-та, теж пов'язана з повномасштабним вторгненням Росії. І українська міграція, ну, ти поки розказував, в дечому похожа, да? Там, типу, по настроям людей, а в дечому і різна, бо е, українці почали мігрувати трохи раніше, бо вони, перша хвиля міграції – це та, яка була ще до ХХ століття, там, типу, в кінці десь 19-го вона почалась і до Першої світової там тривала. І там було здебільшого через Австро-Угорську імперію все це, бо люди поїхали в Канаду, от той ролик, який ми з тобою обговорювали, що люди поїхали в Канаду, бо Канада давала там землі, бери, живи, а Австро-Угорщина мало що давала, і це була імперія, і відповідне ставлення трохи краще, ніж в Московській імперії, але все одно відповідне ставлення до інших, там, так би мовити, нижчих націй. І я от поки, ну я не дуже готувалась, бо це, що я, точніше як, я почала готуватись до нашого випуску і почала гуглить. Думаю, що ж мені Google видасть на запит українська діаспора. І воно все дуже шароварне. Там, типу, урок писанки, ще там щось, якісь більш ці свіжі новини про цю 5-ту хвилю діаспори і міграції, яка з повномасштабним пов'язана. А от якісь такі більш от історичні довідки про те, що ти говорив, не видає Google зразу. І це теж про щось говорить. Це говорить, мабуть, про те, що, ну, типу, якось нема запиту на дослідження, а що з цією діаспорою, чого вона така. Бо у нас теж була оця хвиля, друга, це там, по-моєму, міжвоєнна, це та, що між Першою і Другою світовою, потім повоєнна, після Другої світової, теж через репресії, через ставлення Радянського Союзу до етнічних українців. І потім ще була хвиля міграції, пов'язана з заробітчанами, які виїжджали там десь в 90-х. І ці хвилі теж дуже дивні, і їх би треба вивчити. Бо, наприклад, коли я була в Штатах і поїхала на Брайтон-Біч, відоме місце, там, де живуть, типу, цей, як сказав мій колишній учень, законсервований совок. І там просто, ну, можна зловити крінж, там реально законсервований совок, оці шапки, оце все російською, от ти прям заходиш, ти прям відчуваєш фізично, не ок, тобі там некомфортно, ти там відчуваєш себе в якійсь загрозі, бо ти наче попадаєш реально в якийсь совковий кусок землі, де люди всі такі проросійські. Але цей кусок землі сформований здебільшого емігрантами, євреями з України. І його там називали «Маленька Одеса». І, типу, нам би треба дослідити, чого люди, їдучи з СССР, да, СРСР, тікаючи від некомфортного і поганого життя в цьому аду, законсервували його і досі його, ну, типу, ти туди заходиш, нічого не помінялось, люди не міняються. Тобто покоління мало б уже змінитись, а воно не змінилось. Ти заходиш в будь-який магазин, і перша мова, якою до тебе звертаються, це російська. Ти ще не встигла рот відкрити, а вони вже думають, що ти по дефолту цю російську маєш знати. Тобто, наскільки збережена оця ментальність у людей, які втекли від радянського режиму, я не знаю, це стокгольмський синдром, чи це банально, я не знаю, як це пояснити, але цей феномен треба вивчати зараз, бо ми можемо повторити ті самі помилки з 5-ї хвилею міграції, яка зараз виїхала, і не факт, що повернуться люди, і вони там осядуть десь, українці. І ми можемо отримати другий Брайтон-Біч, пов'язаний з агресією Росії, але можемо отримати людей, які будуть жити за кордоном, говорити російською, законсервують в собі оцю Україну до вторгнення, да? Вони не знають, яких там швидких змін зазнає зараз українське суспільство, в тому числі і через війну, і через повномасштабну агресію. І може зробитись так, що там через 10 років ми приїдемо в умовний Берлін, а там буде свій Брайтон-Біч з цими
ментальними не українцями, але українцями за паспортом, скажімо так. З квасом Тарас. Ну, Квас Тарас, знаєш, це не найгірше, що можна. Головне, щоб там не було матрьошки, Моргенштерна і інстасамки на кожному кроці. Квас Тарас я переживу. Но мне больше бянтэжыць не тое, што людзі там, як ты сказал, ментальна застануцца там, дзе яны былі і не пабачылі гэтай змены, якія адбываюцца ўнутры ўкраіны. Я часам, калі трапляю на беларусаў за мяжой вот з апошняй хвалі міграцыі, і мяне вельмі непрыемна сустракаць ментальную расійскую імперыю. Умоўна кажучы, я не хачу вучыць гэтую мову тут, навошта мне, я ж вярнуся. А калі я хачу вот падчас дыскусіі людзей вярнуць на зямлю і сказаць, і спытаюся, а калі ты вернешся, а ці хочаш ты вырашаць нейкія праблемы, якія гэтая дзяржава, вот дзе ты зараз апынуўся ці апынулася, стварае для цябе, як ты думаеш, да? Вот, што там нейкі парламент нейкай краіны прымае законы, што ты зараз не можаш здаць на вадзіцельскае пасведчанне на рускам языке. Ой, це прекрасне нововведення, і там вони сказали, що буде виключення для українців. От я б навіть для українців не робила виключення. Хочеш здавати на права? Чи мову країни, в якій ти живеш, або англійську. Типу... Тое самае. І мне было... ты калі хочаш вырашаць пытанне, і каб да цябе было іншае стаўленне, ты трошку занурыся ў кантэксце і зрабі для сябе нейкія высновы, што тут адбываецца, чаму, напрыклад, да беларусаў умоўнай Літве могуць мясцовыя вот так ставіцца. А пасля расійскае ІПСО гэта разганяе, і яшчэ там далучаюцца нейкія грамадзяне Літвы, і партыя пасля на гэта нейкая мясцовая рэагуе. Бо вас просто не бачаць як беларусаў, вы размаўляеце паміж сабой, не вы там, ты асабіста, але большасць беларусаў, якія там жыве, яны не размаўляюць паміж сабой па-беларуску, і для літоўцаў гэта такі просто маркер. Це червона тряпка. Да, Ми ж з тобою слухали інтерв'ю Мілка-Зьорова з тим літовцем. Це для них, реальний red flag. Да, і калі вы гэтага не разумееце, значыцца, вы не знаходзіце ў кантэксце гэтай краіны, і вы не можаце весці дыялог з мясцовымі. А калі вы не хочаце весці дыялог, не хочаце мець нармальных суседзяў, не можаце нават аддзячыць гэтай краіне, што зараз вы знаходзіцеся ў бяспецы, а не ў цюрячкі ў Беларусі дзесьці, то для мяне пытанне, а ці не знаходзіцеся вы ў нейкай там расійскай імперыі унутры ў сваёй галаве? Вот я не хачу вучыць гэтую мову, бо яна мне не патрэбная. А літоўцы ще у нас крадуць там гісторыю, умоўна кажучы. Я не магу гэта слухаць, бо не могуць літоўцы красці ў нас гісторыю. Гэта як у цябе веру. Веру ў цябе скрасці немагчыма, і апаскудзіць яе таксама немагчыма. Ты верыш або не? Ці ты маеш сваю гісторыю, якая абгрунтавана нейкімі фактамі, ці ты не маеш, і ты баішся, што хтосьці табе скажа, што гэта не тваё. Трэба ж не баяцца. Забяруць і забяруць. Тое, што не тваё, то забяруць, а тое, што тваё, ніколі ў цябе не забяруць. Вот. І мне гэта вельмі прыкра чуць. І я калі адкрываю свой фейсбук, я так думаю, мои дыяспарані, пашпарта, уладальнікі такія ж, як я. Гэта ж немагчыма так думаць і так сябе паводзіць, калі вы жывеце ў гэтай краіне. Вот. Але пры гэтым людзі кажуць, вот паглядзіце, літоўская дыяспара ў 50-е гады вот зрабіла тое, сёе, і яны пасля вярнуліся, і вот яны уклаліся і заклалі гэты фундамент новай нармальнай дзяржавы. Беларускай дыяспары, канешне, гэта прыемна чуць. Але ж таксама да кантэксту уся літоўская дыяспара, якая вярталася, гэта былі суперадукаваныя, суперінтэграваныя людзі. Яны не пакінулі сваю першую ідэнтычнасць, але яны не адрынулі сваю другую ідэнтычнасць і працавалі з двумя ідэнтычнасцямі вельмі ўдала і дабіраліся да высокіх вышыняў гэтай вот сацыяльнай драбіне. Калі ты хочаш закансервавацца і жыць у гэтай бурбалцы унутры, не ісці далей, то я не ўпэўнены, што ты прымаеш той нармальны прыклад, ці хочаш аплікаваць той прыклад, які здарыўся з украінскай, літоўскай дыяспарай паваеннай. Так, кейс Литви, у мене тут є теж дві якісь там тези сказати.
По-перше, да, для литовців це, типу, дуже, дуже тригерна мова російська, бо це маленька нація, для якої визначальним фактором приналежності до нації є мова. Угу. І я теж бачу, у мене там є кілька в моїх підписках там білорусок, які живуть в Литві, і я бачу ці типа репости в сторіс, ну, типу, теж з таким негативом, що от литовці там, ну, ущемляють білорусів. Але це все в бульбашці, ну, типу, на цю дівчину, яка це репостить, не підписані литовці, бо вони її не розуміють. Вона пише білоруською або російською, частіше російською. І на неї не підписані литовці, і вони не бачать цих претензій. Це бачить тільки її, ну, типа, бульбашка. Тобто росіяни, з якими вона спілкується, можливо, українці і білоруси в більшості. І тобто це все, от, типу, оце обнять, поплакать в своєму кружку. Це не вирішує проблему, це просто нагнітає ще більше оце от, якби образу цю на країну, в якій ти живеш, що от тебе не приймають там і так далі. Але проблему це не вирішує і нема сенсу це все по кругу. Це те саме, що з собою в голові сперечатись. І от приклад якраз хороший про знання мови, наприклад, ти живеш в Чехії, і от за останні там скільки, півроку з тобою вийшло кілька подкастів, да, про білорусів. Чого вони тебе запросили? Бо ти говориш чеською мовою. Ці подкасти вийшли чеською, тобто їх слухатимуть чехи. І, ну, типу, білорусам про білорусів розказують, ну, який сенс? Вони це все знають. Те саме, що українцям про українців. Але треба говорити з країною, в якій населення, умовно, не підтримує або підтримує щось. І тебе запрошували, тому що ти знаєш мову. Якби ти не знав мови чеської, тебе б ніхто не запросив. І цих би слів ніхто не сказав. І от там та дискусія, де я, пам'ятаєш, була, що про протести в книговні Гавела. Те саме, ти знаєш чеську, і ти можеш спілкуватися з іншими там інтелектуалами, які теж говорять чеською, і виводить це в якийсь публічний простір. А якщо ти живеш в законсервованій групці, ну, типу, все, от ви між собою там поговорили, люди навколо вас цього не знають, типу, поширення цього не відбувається. Люди, як ви думаєте по-своєму, інші думають по-своєму, ці два світи не перетинаються. І тут хороший приклад, крім литовців, да, які там інтегрувалися, потім повернулися, створили свою національну державу. Може бути ще два хороших приклади. Перший приклад – це євреї, які єврейське лобі дуже сильне, наприклад, в Штатах. Да. І коли я говорила зі своїми там знайомими, я не пам'ятаю вже, чи це в переписці було, чи це на якомусь івенті, чи це просто в приватній розмові, але говорила. І питання було таке, чого от єврейське питання і допомога Ізраїлю зараз таке, типу, потужне, да, безапеляційно, да, допомагають там і зброєю, і всім іншим. А українське, ну, типу, щось пробуксовує. А хтось сказав, що єврейська діаспора дуже інтегрована в американське суспільство. Вони тупо скрізь, на посадах, в бізнес-установах, в політичних кругах. Це сильне лобі, в хорошому сенсі цього слова, в хорошому для них. А українці менш інтегровані, бо вони, звісно, не настільки законсервовані, як умовний Брайтон-Біч, але все одно це більш законсервована спільнота, і вона до початку повномасштабного вторгнення не була така, як є англійське слово vocal, тобто голосна і та, яка промовляє до людей. Вона була більш така зосереджена на якихось своїх містечкових, побутових питаннях. І тепер це нам вилазить боком. Да? Тепер ми починаємо говорити, але бачимо, скільки роботи, і, типу, це треба швидко надолужувати, і це так швидко не відбувається. Те саме з російською діаспорою. Російська діаспора також дуже голосна і дуже інтегрована, і де не глянь, скрізь вилазять ці з російським громадянством всякі американці, британці і так далі. І попробуй їх перебий, якщо вони, наприклад, вже роками там дружать з американцями, сім'ями, ходили в одні й ті ж самі коледжі, а твоя діаспора, ні, не робила цього, бо ви просто, ну, типу, не думали, що це важливо. І другий хороший приклад сучасний – це Молдова, мені здається. Бо Молдова на цих виборах вивезла в першу чергу через діаспору. Діаспора просто, і те, як з нею працювали там активісти,
Вони ці вибори просто вигризли їм. Що референдум, що вибори президентки. Бо якби не було діаспори, маленька Молдова з величезними вливаннями російських грошей в дезінформацію і пропаганду, на такій, знаєш, компактній країні дуже легко це зробити. Україна, типа, велика, в Україні багато наративів, різниця в ментальності є, в діалектах, та-да-да. Тут все одно Росії важче з нами працювати. А з Молдовою дуже легко. Маленька країна, одна мова. Будь ласка, вливай бабки і роби пропаганду, що вони, в принципі, Да не успішно тільки робили. бабки, пропаганду, вони просто зробили умовне НГО, і праз гэта НГО купляли голоси. Просто Ну, типу, дуже легко це робити на маленьких країнах, бо тобі краще видно ландшафт, на якому ти працюєш. А діаспора молдовська, типу, вона розпорошена, але вона настільки мала оцю свою розуміння своєї важливості і місійності того, що вони підуть і проголосують, що вони врятували ці вибори і цю країну. І я пам'ятаю, як колись я приїжджала, це, мабуть, 23-й рік, я приїжджала в травні в Прагу, і тоді наша з тобою спільна колега водила мене на якийсь там у них був обід молдовської маленької ком'юніті, вони дивились цей захід, який Майя Санду влаштовувала, щось там про європейську інтеграцію було пов'язано. І я бачила, що вони прям, для них це подія була просто сісти і подивитися по телеку, як їх президентка там виголошує промову. Типу, видно було, що діаспора реально, розуміє, що на кону. І це хороший приклад. Поганий приклад – це коли, ми законсервовані, або ми вернемося і нам не треба інтегруватися, або другий приклад, що ми не вернемося, але інтегруватися теж не будемо, і будемо просто жити собі маленьким своїм світом. Хороший приклад – от Чайнатаун, теж саме в Нью-Йорку. Там все китайською. І, мені говорили, що є люди, які там за межі цього райончику Чайнатаун не виходять. Вони собі там якось емігрували, скоріш за все, нелегально, бо Китай, ми знаємо, яка це країна. І вони просто законсервовані в цьому своєму маленькому ком'юніті і все. Отакі мої тейки на це. Да, про молдавскую диаспору я хотел додать ще, что я гулял в футбол с этим хлопцем, и я б ніколи не подумав, що він такий проактивний. Звичайний роботяга, просто ходить там таксист, а днем працює десь на будовлі. Я кажу, ти що, пойдеш на вибори? Конечно. Типа, країна на кармет. Окей. І у мене, конечно, були стереотипи, але вже другі вибори, які я сачу з Молдовою, вони витягуються діаспорою. І у порівнянні з Молдовою, умовною Румунія, де зараз президентом країни може стати чувак, який виліз на Тіктоку. Знайомі, хто займається активізмом у Молдові, вони кажуть, що зараз приходять до нас активісти і кажуть, до нашої умовної блогери, вони не хочуть навіть з нами співпрацювати, бо вони бояться просто гроші потратити, вони не хочуть займатися політикою. Це кінець. Ставьте подобайки, комментуйте, поделитесь подкастом с сябрами. Мы упевнені, що комусь болить так, як і нам. Молдова – це добрий приклад, як має працювати громадянська супольність, діаспора і люди внутрі країни, яким не пофіг. І держава, коли вона нормальна. Румунія – це, звісно, повний треш. І бачила недавно якусь статтю, по-моєму, щось там... Михайло Ткача чи Колонка, щось таке, що про корупцію, що якщо вже корупція такий сильний аргумент проти того, щоб там брати Україну в НАТО і в ЄС, то що тоді робить в НАТО Румунія? І я не пам'ятаю, Болгарія. По-моєму. Така, це правда. Люди просто подумали, що от вони там один раз зробили все як треба, і далі take for granted. Да? Воно так і буде, нічого не поміняється, демократія нерушима, все класно. Але, вертаючись до нашого подкасту з Єрмоленком, там, де він говорить, що це можна відкотити назад дуже просто і просрати дуже легко. І ми це бачимо зараз в світі, що демократичні країни, які трохи розслабили булки,
і думали, що їхня демократія і оці права людини будуть з ними завжди. Ну так не буде. Ми бачимо, що так не є. Да. І я не знаю, чи вони, оці країни, досі типу, перебувають в стані шоку, і люди не розуміють, що трапилось і що зараз відбувається. І того вони такі пасивні. Чи їм просто типу, ок, і ну. Я от останні 3 дня читаю новини про зловлених російських шпигунів, постійно десь вилазять. То експертка по деколонізації, яка просочилась в усякі там тусовки, то ще якісь ребята. Оце остання новина про цих, що в Британії голими там їх застали, якихось русських шпіонів. Але я не бачу якогось занепокоєння в масах. Ну, типу, М. я не бачу якогось там великого перегляду підходів до цих людей. І, коротше, ми з теми діаспори знову пішли Не, не так это туди. ж так само Давай дыаспоране. Вот вертатися. Да. экспертская по деколонизации, она ж была представницей диаспоры. Та. Ходила на всякие акции, але Угу. супрацовничала трошки з Россотрудничеством. Ну, трошки, да. Да. І там, я пам'ятаю, десь бачила скріншот з Твіттера, що але якщо погортати її інстаграм, ну, типу, там же ж вона ж Все пише, ясно. що да, ну, типу, там видно, що вона закінчувала і хто вона взагалі, Да, і да, типу, да. камон. Так само, як оцей, пам'ятаєш, я тобі скидувала TikTok і казала про цього китайця, який на стендапі каже Мгм. відкритим текстом: я приїхав в Нідерланди вивчати інженерні там щось, науки. Для чого? Для того, щоб потім вернутися в Китай і зробити Китай сильною країною. А для чого зробити сильною країною? Щоб він міг fight with USA. І я така, чувак вам відкритим текстом каже, що він Мгм. приїхав сюди брати ваші технології, застосовувати їх потім проти демократичного світу, а ви сидите і типа ржете з цього, і пускаєте взагалі таких людей, і ну, на голову просто не налазить. Ну, типу, я не проти того, щоб пускати там іммігрантів і людей там по грантах і все таке, але камон, ну, типу, трошки ж хоч включайте голову, що це може бути реальна загроза, це там не надумана якась загроза, що ой, приїдуть час, захоплять всі наші робочі місця, а це може бути реальна безпекова загроза. Ну да, як у свой час мой сябра так само з діаспори чеської розказував мені, що приїжджали люди з Ірана і Північної Кореї вивчати виключно ядерну фізику в Чехію. А тепер у нас звідки взялась ядерна програма у Ірану? Така, інтересно, а звідки? Да. І зараз, звісно, дуже, як це сказати, зручно перекинутися і сказати, що це все Росія, Угу. але ні, вони не зараз її почали розробляти, вона, ну, типа, вже є в них, звідки в Да, них ці да. знання, звідки ці технології. Ой. І І я б коли ще ми... хотіла Давай. поговорити про те, як про, про діаспору, як вона може зберігати цю ідентичність свою, да? Угу. От те, що я говорила, там, типу, що я нагуглила, там якийсь розпис писанок і все таке, але це не той клей, який тримає спільноту. Ну, типу, одним мастер-класом з писанкарства ти не Угу. збережеш в людині відчуття, що я там з українським корінням. Угу. Умовно, Енді Ворхол і Квітка Цисик, які є дітьми емігрантів, не через це зараз є там постатями, якими ми пишаємося. І там, ну, я зустрічала нащадків українських емігрантів, які вже народились в Штатах, коли була теж на стажуванні. І це люди, які ну дуже так поганенько говорять, але українською з великим акцентом, там з помилками, бо вони, власне, народились вже в Штатах, їхня перша мова англійська. Але своїх дітей, наприклад, вони називають українськими іменами, або навіть, ну, не, наприклад, там, ну, Максим є, там хлопчик, який звуть, але іноді це імена дуже такі нетипові, ну, це не імена в Україні, але це українські слова, і я розумію, що вони називають своїх дітей так, просто щоб дати їм оцю частинку українськості, да? От, наприклад, там ім'я Калина. Ну, типу, в Україні не дуже багато людей з ім'ям Калина. Але так назвали дівчину, яка там дочка, вона напівамериканка, ну, мабуть, вона вже на 25% українка виходить, бо її мама наполовину, ні, її мама українка, але іммігрантського походження. От.
Тобто, моє питання до чого? Що не писанкарством і не оцими ужасними концертами шароварськими, які іноді організовує там стара діаспора, умовно, це все тримається, а чимось іншим. То чим? О, це тяжке питання. Я можу тільки на прикладі умовної Чехії розказати, як це працює, але збольшого гэта все пов'язано з нейкімі такими, як па-ангельску кажуть, pillars, Угу. нейкімі прынцыповымі рэчамі, якія звязаны з Беларусю. Гэта можа быць ці нейкая культурная штука, як у Беларусі ёсць рэч, якая святкуецца ўсімі, і лукашыстамі, і змагарамі, проста ўсімі, гэта купальня. І у Празе, прынамсі, гэтая падзея, якая збірае людзей, і што там, ніхто там не займаецца нейкім пісанкарствам, як ты кажаш, але скачуць праз вогнішча, спяваюць песні, размаўляюць. Вот як па мне, галоўнае гэта захоўваць гэтую супольнасць, умоўна, адчуванне, што тут ёсць такія, як ты, дзяцей неяк выхоўваць у гэтым, як выхоўваць, вучыць беларускай мове, калі ты можаш, да, ты здольны. Калі ты чэх, канешне, гэта цяжэй, але вот калі ты здольны, можаш, гэта праца над сабой перш за ўсё, бо ты таксама вучышся, я вучуся, напрыклад, дзякуючы там свайму сыну. Трэцяя рэч, якая мне падаецца, гэта інтэграцыя, дзе ты можаш заставацца голасам. Калі ты застаешся голасам, хтосьці з тваіх паплечнікаў ці там суайчыннікаў пабачыць, што гэта магчыма, і магчыма таксама застанецца умоўным беларусам ці беларускай, і падумае, магчыма, я магу так, это ж не цяжка. Вот, ну, паказваць прыклад, як мне падаецца. І калі людзі дасягаюць, яшчэ беларусы вельмі любяць, калі хтосьці вельмі паспяховы, правда, у нас як бы success nation. І калі адзін аднаго хваліш, калі ў беларусаў не хваліш, яны такія, ну мы же класныя, вот, ну так, класныя, калі дасягаеш нечага. І вот калі ёсць добрыя прыклады людзей, якія застаюцца умоўна беларусамі ці звязваюць сябе з Беларуссю, з той тэрыторыі, якая зараз называецца Рэспублікай Беларусь, то гэта шмат каго кранае, асабліва калі гэтыя людзі, ну, жывыя і зараз могуць ад імя беларусаў нешта казаць. Таму прыклад падтрымальнай супольнасці. Я не з'яўляюся вялікім праціўнікам пісанкарства, правда, скажу шчыра. Калі людзям падабаецца прыйсці на нейкім воркшопіку параспісваць яечкі, типа выразаць выцінанку, это таксама вот у Беларусі зараз усе заўважылі, што выцінанка прызнана культурнай спадчынай ЮНЕСКО, але ніхто не піша пра кантэкст, што людзі, якія рыхтавалі дакументы для ЮНЕСКО, зараз ці сядзяць, ці за мяжой. А беларуская дзяржава такая, выцінанка, культурная спадчына, беларуская дыяспара, выцінанка, культурная спадчына, а людзі, якія рыхтавалі гэтыя дакументы, яны зараз не ў Беларусі. Нават калі воркшопік звязаны з распісаннем яечак ці выразаннем з паперы фігурак, я лічу, што і гэта працуе. Калі людзі... Я ж не проти розписування яєчок. Я кажу, що це не те, що склеює. Да? Можна, але це не... Ну, типу, ти прийдеш на воркшоп по розписуванню яєчок і в тебе... Ну, я не думаю, що в тебе так переключиться зразу. Ти ж уже прийшов. Ти ж уже прийшов. Так от, чого ти прийшов? От щось мало бути інше, що змусить тебе, та що буде драйвером того, що ти підеш на цей воркшоп. Розумієш? Щось було першочергове перед цим. Ні, так ти ж, некаторі ж люди туди приходять не по власній волі. Часом когось туди тягають, розумієш? Так от я про це і питаю. Які речі можуть змусити людину, але не змусити це щось через силу, надихнути людину або наштовхнути її на думку про те, що мені треба мою ідентичність зберігати, а не асимілюватися з там, людьми. Ну, те, що ти назвав, це, типу, я думаю, що це працює, да? Ну, па-першае, просто, калі у цябе ёсць знаёмыя, ці ёсць людзі, якія падзяляюць твае каштоўнасці, больш-менш, цягай іх на гэтае распісванне яечак, выразанне з паперы птушачак. Магчыма, ты засадзіш гэты вірус у чалавечае нейкае сэрца.
Ну, наприклад, я от була в Кракові влітку, чи коли це було? Да, влітку, на цьому на Летутень фестиваль. І це фестиваль, типа, білоруської діаспори. Мгм. Але там було, ну, там були і українці, там були і поляки, і я прям поки ну, в цьому райончику, поки там йшла, там щось, і я бачила, що люди там спілкуються про те, що от тут буде відбуватись фестиваль. Тобто місцеві теж знають, що це фестиваль типу білоруський, але вони туди приходять, бо там типу, класні крафтові якісь там їжа, якісь вироби, там хороша була музика, ну, на мій смак. Ну і в принципі воно було організовано як для діаспори, яка там живе на невеликі кошти, воно було організовано досить грамотно і досить добре. І от це якраз, ну, і я потім зайшла в якийсь магазинчик українських сувенірів і розговорила з дівчиною. Вона каже: ой, а чого ви приїхали? Кажу, та я приїхала до знайомого, він організовує фестиваль. Вона така: а, я знаю про нього, Літуцень. І я така, ну от, типу, ну, люди про це знають. І ще, що я хотіла б сказати, що важливо тримати зв'язок з країною. Я знаю, що для білорусів це, ну, зараз, на жаль, неможливо, бо ти поїдеш в країну і ти там можеш сісти. Але от для української частини людей, яка виїхала, коли б вона не виїхала, навіть якщо вона виїхала там в 90-х, особливо, якщо вона виїхала в 90-х, на початку 2000-х, важливо вертатись в країну і трохи робити оцей звірку з реальністю. Бо в мене був випадок, коли я була в Штатах, я зустрілася з полтавською діаспорою. Це люди, які виїхали, ну, мабуть, в 2000-х десь там за часів Януковича, я думаю, вони виїхали десь в ці роки, там, до 2010-х або от в цьому діапазоні. І вони так і залишились, у них там студія танцювальна, тобто люди успішні. І в їх розумінні Україна досі така, як за часів Януковича. От Мгм. мене там один переконував в тому, що треба їхати з України, бо ти там себе не реалізуєш. На що я йому казала: ну, я приїхала з України, я там себе реалізовую досить, я вважаю, непогано. А він, от в його розумінні, Україна залишилась такою, як вона була, коли він виїхав. І це при тому, що він каже: ну, я їжджу в Україну там раз на кілька років, там я бачу, що нічого не міняється. Але це не так. Тобто за його короткий приїзд, можливо, він або не зміг побачити цих змін, не відчути їх, да? Або, можливо, в його середовищі нічого не міняється. Але типу, Україна дуже міняється. І якщо ти не приїжджаєш, ти бачиш в новинах або в якомусь уявленні, або в відгуках людей викривлену картинку. І от цю думку також підтвердила дівчина з Бельгії в тому фільмі Юкрейнера, що вони зняли про діаспорян, які повернулись. Вона те саме сказала, що вона, поки жила в Бельгії, в неї була одна картинка України в голові, там, яку їй передав її батько, там, і та спільнота, в якій вона там була. Коли вона приїхала в Київ, вона зрозуміла, що Київ зовсім не такий, яким вона собі його уявляла. І вона, типу, залишилась, вона, ну, живе зараз в Києві і все таке. Тобто цей тримати зв'язок з реальністю дуже важливо. І це навіть важливо для тих, хто от виїхав уже під час повномасштабного, бо люди, сидячи за кордоном, можуть думати, що тут, ну, в їхній картинці із новин вони бачать не те, що відбувається насправді. Мгм. І я по собі знаю, що коли ти за кордоном, в тебе більша тривожність, тобі здається, що все, тут все плохо, люди сидять в підвалах круглосуточно, світла немає круглосуточно, все, типа, набагато гірше здається, ніж воно є насправді. Насправді країна живе, ну, типу, вона там страждає, але вона живе, і люди адаптуються, і люди тут якось пристосовуються до умов і намагаються зробити їх для себе якіснішими, зручнішими і так далі. Тому цей реаліті-чек дуже важливий в кожній роботі. А, і ще хотіла в тебе спитати, а чи є у білорусів така штука, як пласт, ну, щось подібне? Бо теж от пластівські організації, пластівський рух, Мгм. він дуже великий зробив вплив на українців в Україні і на Мгм. діаспору в тому числі, бо ці табори пластові, ну, це прям такий був клаптик українськості. Шчыра скажу, такога няма. Магчыма, гэта было пасля другой сусветнай вайны. Вот. І гэта думка, пра которую
думка, которая мяне ўжо турбуе некалькі гадоў, бо дзеці гэта самае галоўнае. Ну, як бы любая ідэя гэта любы палітычны праект гэта будучыня, а будучыня гэта людзі, а людзі гэта дзеці. В Ну, общем, видно, це заголовок. Люди – да, это дети, дети – да, это люди. да. Сэнс у тым, што такога няма, і ў Беларусі гэта вельмі было звязана, гэта ёсць зараз у Беларусі, але скаўцкія арганізацыі, яны заўсёды звязаныя з каталіцкай царквой вельмі так моцна, і не заўсёды каталіцкая царква ў Беларусі была беларуская і прабеларуская. Таму гэта не такая практыка, як в Украіне, дзе рух пласту гэта просто хардкор нацыянальны арыентаваны Ну, але теж праект. пластівський рух пов'язаний з релігійними рухами, але вони проукраїнські, да, Да, тут є да. відмінність. Вот. Ну, тое, што я сачу, гэта праўкраінскія збольшага арганізацыі ў Беларусі, гэта збольшага пра рэлігійнае і па-другога. Другое это ўжо там нешта іншае. Вот. Таму такога няма. Насамрэч, такой грунтоўнай працы з дзецьмі культурніцкай ніхто не вядзе. Вот. І мне была там думка нешта такое зрабіць, але тут трэба мець нейкі хаця б досвед. А я ніколі, напрыклад, не ездзіў на такія вот лагера, я не ведаю, як гэта працуе, як працуе нефармальная адукацыя у гульнявой форме, бо я ўпэўнены, што бацькам, у якіх ёсць дзеці за мяжой, ім было б просто за радасць на 2 тыдні адправіць сваё дзіця ў Плавити дитину Да, да. кудись. Да, і адпачыць 2 тыдні просто і дзеці б з досвед нейкі карысны атрымалі, і бацькі б адпачылі. Але насамрэч гэта цяжка. Для мяне гэта цяжкая праца, бо я не ведаю, як гэта працуе. Вот, калі б я ведаў, як гэта працуе, але ўпэўнены, што гэта б запрацавала, толькі б хто-небудзь што-небудзь прапанаваў такое, я ўпэўнены, што гэтыя лагеры былі б запоўненыя. Вот. Ну, мені здається, що це, якщо нас слухатиме хтось, хто працює, скоріш за все, нас слухають здебільшого ті, хто працює з грантами, то от ідея, ну, типу, щоб не клепати знову ж таки, я не знаю, там, нові білоруські медіа, якісь тренінги для своїх же і так далі. От незаповнена ніша, що немає, ну, типу, білоруська еміграція – це люди, не тільки громадські активісти, а багато виїхало просто людей, які працювали в бізнесі, або там в науці, або ще десь. Тобто, я думаю, що повиїжджали люди з педагогічною освітою, та, будь ласка, візьміть грант, візьміть хороших методистів, зробіть дитячий літній табір, на основі просто якихось педагогічних елементарних методик, а потім ви побачите, як воно поїде, там, попитайте у того ж самого Пласта, з'їздіть на якусь самі скаутівську конференцію. Я думаю, що цього в інтернеті вже купа просто цих методик, як працюють скаутські організації. І головне, звісно, звісно, це важче, тому що це треба робити щось нове, і з нуля все це піднімати. Легше, звісно, типу, запіліть якийсь телеграм-канал або чатик, або, я не знаю, медіа зробити і туди щось вкидати. Навіть подкаст, оце ми з тобою сидимо і потякаємо. Це не дуже важко зробити. А от дитячий табір – це, звісно, праця. Але це те, чого ніхто не робить, і це те, на що 100% не буде конкуренції, бо буде запит і не буде конкуренції. Це оцей блакитний океан, про який всі дуже люблять говорити, там, де нові ідеї і більше можливостей. Я скажу тады ще такі інсайт. Я пачаў размаўляць з людзьмі, якія займаюцца адукацыяй, і пачаў закідваць гэтыя ідэі, тому што вот, мне хочацца тое, я хочу зрабіць, каб гэта была нейкая ролевая гульня на тыдзень, умоўна кажучы, а не просто там набор лекцый. І людзі неяк адвальваюцца, калі ты ім такія ТЗ задаеш. Бо не хочацца рабіць просто па лесе хадзіць. Не ўсім цікава дзецям хадзіць просто па лесе, асабліва там 13гадовым дзецям, магчыма, ім цікава нешта іншае рабіць. Вот. Бо хацелася б, каб гэта было бестэлефоннае нейкае такое асяроддзе на тыдзень, вот, дзе ў людзей былі б нейкія ролі. Канешне, было б там сувязь з бацькамі, але каб гэта была гульня, вот, тыдзенная. Карацей, гэта ідэя, якой я жыву ўжо некалькі гадоў, я не ведаю, ці рэалізую я асабіста, але калі нехта чуе, рэалізоўвайце, калі ласка.
бо на гэта ёсць попыт велізарны. Я б підсумувала тим, що з діаспорою треба працювати, бо якщо ти подивишся на цифри, Угу. то є зразу зрозуміло, що це велика сила. Да. І якщо ти з нею не працюєш, з нею працює твій ворог. І ми з тобою вже починали розмову з нашими там колегами про те, що треба аналізувати все те, що відбулося в Молдові, в Сакартвело, Угу. зараз відбувається в Румунії, і аналізувати, як це буде використано проти нас, а це буде використано проти нас. І, на жаль, не всі люди розуміють, що це треба починати робити вже зараз. Я знаю, що у нас зараз дуже важка фаза в війні і все таке, але в якому форматі Україна вже зберегла свою державність, і в якому форматі ми не існували надалі, проти нас буде використано це. Навіть якщо Україна залишиться в межах неприйнятних для нас, Угу. все одно вони будуть далі на нас використовувати, щоб ще меншою зробити Україну, ще слабшою. І тому це треба робити вже зараз, і працювати з діаспорою, і працювати з тими, хто виїхав. І оце наше Міністерство єдності, чи як там, господи, його назвали, що всі з цього ржуть, з цього скорочення. Мін'єда, да? Ну, я сподіваюся, нам YouTube не заблокує за це скорочення відео. Ну, типу, це не так працює. Створення міністерства не працює. Це викликає зворотню реакцію у людей, які виїхали, бо вони, ну, типу, не через міністерство це працює. Це працює якось по-іншому, на низовому рівні, але треба з людьми працювати, інакше це хтось зробить за вас. І обов'язково це буде хтось, хто невигідний вам. Я не знаю, що ти скажеш для білорусів? Я скажу тое самае, бо купа людзей з беларускай дыаспары, якія каштоўнасна бліжэйшыя да нас дагэтуль ездзяць у Беларусь. Магчыма, яны не актывісты, не актывісткі. Калі з імі размаўляеш, яны не любяць Лукашэнку, абліваюць ушатамі лайна Расію, але ездзяць, бо яны ў пэўны момант не ўдзельнічалі ў пратэстах, і таму яны нідзе не заўважаныя. Вот. Але калі сочыш, што яны слухаюць і глядзяць, ну, гэта не беларуская штука, гэта ўсё расійскае. І, ну, яны знаходзяцца вот у культурным полі нашага ворага, праз который пасля можна... Сёння яны да нас вельмі сяброўска наладзеныя, гэтыя беларусы. А заўтра, ну, ты не ведаеш, бо яны жывуць у іншым культурным полі, іншым там полі, на якое мы не маем уплыва, на жаль. Вот. Таму ты добра сказаў, няма чаго дадаць, трэба працаваць з дыаспарай. Яшчэ адзін такі прыклад прывяду. Я знаходжуся ў шмат якіх суполках украінскіх на Фейсбуку. Я сачу, як там адбываецца камунікацыя і што там выскоквае. І там це там ти просто, де ти сало покупаєш? Ні, сало я купляю просто, наприклад, у Літві, калі в Україну їжджу. Вот. І што там адбываецца? Там дофіга і псо валіцца. Бо з дыаспарай, якая знаходзіцца тут, я б не сказаў, што ніхто не працуе, але вот як працуе, напрыклад, курган і агрэгат, вот так мае працаваць дзяржава з дыаспарай. Людзі прыехалі, адфігачылі канцэрт, і ніхто з іх не сказаў, што вы, блядь, съехалі, там, сидзіце там, а мы будзем тут, у Украіне. Вот. Ніхто, яны прыехалі, яны сказалі, мы разам, мы разумеем, што вы тут, мы разам, і нам трэба, типа, змагацца з ворагам. І што яны зрабілі? Яны збіралі грошы. І падтрымалі, типа, вот гэтую еднасць і гэты мост з Украінай. А я, калі заходжу ў групы украінскія, украінцаў за мяжой, там дофіга і псо расійскага, просто дофіга. Вот ты выходзіш, і я часам, ну, мне цяжка, я ўжо тамлюся скардзіцца на гэта. Бо гэта відавочнае псо, я скарджуся не адміністратарам групы, бо я не ведаю, хто гэтыя адміны. Вот. Але я просто скарджуся на контент. Але гэта з таго, што просто ніхто не працуе нармальна з дыаспарай. Ну, ці працуюць, але не так, яна не ўспрымае гэтую сувязь так, як бы мела ўспрымаць.
Да, на жаль, так і є, що це якась само собою там якось налагодиться і розсосеться. І тое самае з беларусамі. От прыклад тых людзей, якіх я ведаю, якія каштоўнасна, магчыма, не вельмі блізкія да мяне, але мы з імі можам пагадзіцца на фундаментальных рэчах. Беларусь мае існаваць, Расія вораг, але яны жывуць, імі лягчэй маніпуляваць, чым тымі, хто уже унутры сябе пабудаваў гэтую сцяну паміж Расіяй і Беларусь. Гэтыя людзі з чым Так, пабудавалі? бо якщо, ну навіть от люди, у мене теж є знайомий, який каже, що він там іноді дивиться Дудя, бо він там хоче розуміти, що там, типа, що там віщає. А я йому кажу, якщо ти не працюєш в сфері протидії цьому, Угу. то тобі нема сенсу знати, що там відбувається. Да. Цей контент мають дивитись люди, в яких це професійна спрямованість. От, типа Дениса Казанського, він дивиться тонни, як він там на якомусь інтерв'ю казав, що він дивиться тонни цієї пропаганди, він налаштований, ну в нього, типа, скоріш за все, вже адаптована психіка до цього, і він дивиться це з професійною метою, він знає, як це аналізувати. А хто попало, ну от я по собі дивлюсь, що як тільки я починаю занурюватися і вивчати, там, заглиблюватись в тему русні, там, якщо пишу якийсь там матеріал про це, якщо аналізую там от, якісь кейси, мій моральний стан, типу, падає нижче плинтуса. Ну, типу, дуже мені тяжко це дається, при тому, що я все одно там ставлю собі тезе, що я це роблю чисто з антропологічною метою. Але все одно це на мене впливає. І тому я розумію, що мені не можна постійно бути в цьому інформаційному полі, бо я просто піду в якусь там жорстку депресію, а коли ти в такому стані, тобі легше маніпулювати. Да. Тому нема сенсу те все дивитися, просто думаючи, що та такі, та на мене маніпуляції не діють і ПСО не діє. От якраз на людей, які думають, що вони непробиваємі і на них ПСО не діє, воно діє найбільше, бо ці люди дуже такі самовпевнені і не сумніваються в тому, що вони все розуміють правильно. Але, на жаль, механізми, які використовують такі компанії, настільки тонкі і ефективні, що ти можеш навіть не відслідкувати, що це ІПСО, що це якась спрямована кампанія на тебе, і думати, що це ти все розумієш правильно, а по факту бути десь в якійсь ловушці. Я не знаю, як це сказати. Добра сказала, няма чаго дадаць. Падтрымайце, калі ласка, нас на Buy Me Coffee. Гэта дапаможа нам палепшыць якасць і выйсці на новыя фарматы і вышыню контента стварэння.